Check 1 2. They got it going on, homie. Let's do this. Mu binyamakuru hirya no hino ku isi rero nta kindi kintu kirimo kuvugwa usibye igihugu cya Tanzania. Iki gihugu rero kibahana imbibi n'u Rwanda, ari igihugu kimaze iminsi mu mvururu zikomeye, ni igihugu kirimo kuvugwa rero mu makuru atari meza niko nabyita. Kora subscribe rero tugaruke ku bijyanye na Tanzania, nizere ko wakoze subscribe ndetse n'izindi nkuru n'izindi video zitandukanye biganiro byose wamaze gukurikira. Bimeze gute rero muri Tanzania? Ni imyigaragambyo ikomeye yakurikiye amatora. Uyu mugore abantu barimo kwigaragambya bamagana we yamaze kuyatsinda n'amajwi menshi cyane. Reka nze tubigaruke rero nkubwira ko Tanzania ni igihugu giherereye mu burasirazuba bwa Afurika, gifite ubukungu bushingiye ku buhinzi, ubukerarugendo n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Gifite rero amateka akomeye y'ubumwe n'amahoro, kikaba cyaravutse mu mwaka w'1964 gihuza Tanganyika ndetse na Zanzibar bibyara Tanzania. Urumva rero ni igihugu cya gisanzwe kizwiho kugira amahoro ndetse n'ubumwe mu buryo budasanzwe. Umurwa mukuru ni Dodoma. Hari abantu benshi batari babizi bahita bakubwira ngo Dar es Salaam. Yes, na Dar es Salaam ariko ni umujyi munini kandi w'ubucuruzi, cyangwa se wanayita icyo bita capital economic. Dodoma rero ikaba capital politique, ariko ni nayo capital muri rusange. Indi Tanzania rero tuwe n'abaturage barenga miliyoni 35, bagakoresha ururimi rw'igiswahili ndetse n'icyongereza, bagahana imipaka nyine na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Zambia, Malawi na Mozambique. Ibyo bihugu byose bikora kuri Tanzania. Perezida rero yari Samia Suluhu Hassan imbere y'amatora, ariko aka kanya tuvugana yamaze no gutsinda amatora. Ndaje ninjiremo neza muri no nkuru. Akaba yatsinze amatora yo twavuga ko yongeye kuba perezida, cyangwa se ubundi yari yasimbuye Magufuli wari witabye Imana mu buryo butunguranye, abari bumukomereza muri manda ye. Buro nibwo bwa mbere atuwe mu matora yabaye ku itariki 29 z'ukwa 10. Akaba yatsinze nka perezida, akaba ari wo mu ishyaka rero ryitwa CCM cyangwa se chama bavuga chama cha mapinduzi. Akaba ari ishyaka riyoboye Tanzania mu myaka irenga 60. Hanyuma rero Zanzibar buriya nacyo ni ikirwa, ariko ni nk'igihugu nacyo kigenga, ariko nanone gifite uburyo kibumbiye muri Repubulika y'Ubumwe. Bavuga Repubulika yunze ubumwe ya Tanzania ihuza Zanzibar na Tanganyika. Bakora ubuhinzi cyane rero 30% by'umusaruro mbumbe w'igihugu cyabo, ikawa, icyayi n'ibindi. Ubukerarugendo ni ikintu gikomeye cyane hariya, bitewe na ya parike ya Serengeti ndetse na Ngorongoro ndetse n'ikirunga cya Kilimanjaro. Amabuye y'agaciro barayafite menshi, zahabu, tanzanite n'ibindi byinshi. Tanzanite ni ibuye riboneka gusa muri Tanzania, niyo mpamvu baryitse Tanzanite, ndetse n'amakara ni ibintu bizwi cyane. Hanyuma rero ibi tubireke, nizere ko narimba nshaka munasobanukirwe, tujye duca no mu bumenyi bw'isi, umenye uko ibintu bimeze. Hanyuma rero uko bimeze nta bindi nuko komisiyo y'amatora mu gihugu cya Tanzania kuri uyu wa gatandatu muri kino gitondo tuvugana ngewe nawe, bamaze gutangaza ko Samia Suluhu Hassan yamaze gutsinda amatora ya perezida wa Repubulika wa Leta Zunze Ubumwe za Tanzania, ku majwi asaga 97.66%. Mvuze gute? Mvuze ngo amajwi 97.66%. Ni amajwi rero bivuga rero komisiyo y'amatora yashyize hanze, ivuga ko Samia yamaze kuyagira mu basaga miliyoni 31,900, ubwo no kuvuga bangana 97.66% by'abatoye bose. No kuvuga bose batoye Samia, no kuvuga yabonye ngo amajwi arenga miliyoni 31,900, ubwo no kuvuga 97.63% by'abatoye bose. Ubwitabire rero bwari muri amatora ngo bavuga ko bwari kuri 87% mu gihe biyandikishije gutora bari miliyoni 37.6 cyangwa 6,600 kuzamura. So no kuvuga ubwitabire bwari kuri 47. Ni amatora rero mwese muzi yavuzwe imvururu hirya hino, na n'ubu ziracyavugwa, biracyakomeye, ndetse n'abantu biteze ko bigiye kuba bibi kurushaho, kubera uko yatsinze no ku kigero cyo hejuru. Uyu mugore rero Samia w'imyaka 66 nashimirwa uruhare rwe mu kuyobora Tanzania nyuma y'urupfu rwa Magufuli, igihugu kigakomeza umurongo w'iterambere cyarimo na mbere. Ntago yorohewe rero, kubera yuko imyigaragambyo ikomeye hariya muri Tanzania. Ni imyigaragambyo yatangiye abantu babizi ko atari ibintu bizaba ibintu bikomeye. Ngira mu minsi mikishize igihugu cya Tanzania nibwo mwagiye mubibona ko kinjiye mu bihe bikomeye by'akavuyo, nyuma y'uko habaye ari amatora ku itariki 27 Ukwakira. Agaragaye muri amakimbirane bamwe batavuganwe n'ubutegetsi, ari bakavuga ko yaranzwe n'uburiganya n'iyo hohoterwa rikomeye cyane. Ngira ngo mwaragiye mukurikira mwumva ngo habayeho gufungwa kwa bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tanzania, cyasi
byo dukunda kwita opposition mu bihugu byacu. Imyigaragambyo rero imaje gufata indi ntera cyane mu mijyi ikomeye nka Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, aho usanga abaturage bavuga bati dukeneye ukuri mu matora ndetse turashaka no guhagarika ubutegetsi bw'igitugu. Ni imyigaragambyo rero yatangiye ku munsi wakurikiye gutangazwa kw'intsinzi none ya Perezida Samia Suluhu Hassan, bavuga ko noneho byarushijeho gukara. Hanyuma ariko abarimo witwa Freeman Mbowe, uyu nguyu yayoboye ishyaka rya Chadema, ni ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi hariya muri Tanzania, yahise yamagana ibyavuye muri aya matora kumugaragara, avuga ati wapi rwose habaye inyerezwa ry'amajwi, gutotezwa kw'abakandida ndetse no gufungwa kw'abagenzuzi b'amatora. Hanyuma rero urumva ko ntago nzi ko biri buze gukunda, ni ukurinda tukareba ukuntu bimeze kuva ku itariki 28 nk'uko nabikubwiye muri ukwezi gushize kwa 10. Urubyiruko runabikubwiye ko rwiyaye mu mihanda ya Arusha, Mwanza, rutangira gutwika amapine, gutera amabuye. Hanyuma polisi nayo itabaza ingabo zitwa Field Force Unit cyangwa se FFU zikoreshwa cyane mu guhosha imyigaragambyo. Amakuru yemezwa n'ibinyamakuru byo muri Tanzania birimo The Citizen na Mwanachi, byo byavuze ko abasaga 25 bamaze kugwa mu myigaragambyo, ku bandi barenga 300 bakaba bafunzwe. Ariko nanone watera amaso mu bindi binyamakuru bikomeye byo hirya no hino ku isi, ukavuga ko byo biravuga imibare itandukanye. Bavuga ko nibura abantu 500 bamaze kwemezwa ko bishwe mu gihe cy'iminsi 3 y'imyigaragambyo, nk'uko byatangajwe n'umudiplomate ukorera mu gihugu cya Tanzania. Hamwe rero n'ishyaka rya Chadema nakubwiye ritavuga rumwe n'ubutegetsi, rivuga ko abagera kuri 700, urumva n'ishyaka ryavuze abagera kuri 700 ko bishwe n'inzego z'umutekano mu gukumira imyigaragambyo. Hakaba hari abantu 2 bapfiriye ku mupaka wa Namanga uhuza Tanzania na Kenya mu myigaragambyo yamagana ubutegetsi bwa Perezida Samia Suluhu Hassan. Aba bavuga ko bapfuye nyine hari ku mupaka wa Tanzania na Kenya. Rero kubera guhagarika internet mu gihugu ndetse no kugira n'ibindi bintu byinshi cyane, bagiye banafungamo n'abantu barwanya ubutegetsi cyangwa se batifuzaga ko bagiye bafunga abantu batifuzaga yuko biyamamaza cyangwa se babona ko bateje ikibazo ubuyobozi bwa Perezida Samia. Byagiye rero bituma havuka ibibazo bikomeye cyane, ndetse naho muri Dar es Salaam batangaza guma mu rugo. Iyo yatangajwe n'umuyobozi wa polisi witwa IGP Camillus Wambura, waje gutangaza ko guhera saa 12 z'umugoroba nta muturage uba wemerewe gusohoka mu rugo mu mujyi wa Tanzania, bikaba byarakozwe mu rwego rwo guhosha iriya myigaragambyo no kurinda umutekano. Hanyuma no polisi yagiye igerageza ko yayihagarika ino myigaragambyo, ariko bigenda biba iby'ubusa kugeza n'uyu munsi. nk'ubwo mbikubwiye biracyari intambara. Umwe mu batuye Dar es Salaam yagerageje kuganira na Risudi Onea, we yatuhaye amakuru avuga yuko ngo mu magambo ye uyu muntu watuganirije yaratubwiye ati ubu gusohoka nijoro ni nk'urupfu, polisi irimo kurasa urufaya rw'amasasu, abaturage ba Tanzania barambiwe amayeri ya politike. Gusa ngiye byarantunguye nkurikije aho bigeze n'ukuntu byatangiye, mbona ari ibintu byoroshye. Ayo ni amagambo y'uwo twaganiriye kabisa aba hariya muri Dar es Salaam, ni gutyo yatubwiye. Hanyuma rero kugeza ku itariki ya 1 Ugushyingo 2025 imyigaragambyo irakomeje, no kuvuga uyu munsi ndetse igenda niyongera cyane mu majyepfo ya kino gihugu cya Tanzania, cyane mu mujyi nyine nk'uko nababwiye Mbeya na Dodoma, aho biba bikomeye cyane. Rero leta yatangaje ko ishaka gukemura ikibazo mu mahoro, ariko ikanakomeza kuburira abashaka guhungabanya umutekano ko bazakurikiranwa n'amategeko. Abasesenguzi muri kaminuza ya Dar es Salaam bo bavuze ko ibi bishobora kuba intangiriro y'ibihe bidasanzwe muri politiki ya Tanzania nyuma y'imyaka irenga 60 iri mu mahoro akomeye ugereranyije n'ibihugu bituranye byo mu karere. Ni imyigaragambyo ikomeje kugira ingaruka ku bucuruzi n'ubwikorezi mu karere, nko ku mupaka wa Rusumo mu Rwanda. Bamwe mu bashoferi b'amakamyo bavuze ko bamaze iminsi batabasha kwambuka kubera umutekano muke uri ku mihanda ijya Dar es Salaam. Mugira ngo mugenda mubona n'amavideo amakamyo bayatwika, mukabona baratwika ibikorwa remezo bitandukanye. Nk'uyu mushoferi witwa Jean Claude Ndayishimiye, nawe yatubwiye ko imodoka nyinshi zacu ziri ikahama zabuze uko zitambuka, abasahuzi barimo kubuza abacuruzi kugera ku byambu. Twatakaje amafaranga menshi kandi nkurikije uko mbibona ibintu bigenda birushaho kuba bibi. Ariko urwego rw'igihugu rw'ubwikorezi n'ibikorwa remezo mu Rwanda RTDA nabwo rwatangaje ko ruri gukurikirana hafi kino kibazo kugira ngo ibicuruzwa bivanwa mu cyambu cya Dar es Salaam bidahagarara burundu. Dr Emmanuel Mwesige ni impuguke mu bya politike mpuzamahanga, we avuga ko Tanzania iri mu gihe cy'ihindagurika rikomeye. Mu magambo ye yavuze ati abaturage batangiye kumva ko ubutegetsi bwa CCM nababwiye ko Chama cha Mapinduzi bukomeje kwigwizaho imbaraga, ati yo rubanda rero batakibona inzira z'amahoro zo gutanga ibitekerezo birangiye
bikarangira biraye mu mihanda. Uburakari bafite rero nubwo kuva mu myaka myinshi butigeze bushira. Amashusho arimo aragenda kwirakwizwa n'ibinyamakuru byigenga agaragaza urubyiruko ruri ku mihanda ruvuga ruti tunataka haki, tunataka mabadiliko. Bati turashaka ukuri, dushaka impinduka. Bamwe mu batangiye kwifashisha ibendera ry'ubumwe bwa Afurika nk'ikirango cy'uburenganzira bw'abantu n'amahoro. Harimo mwitangaza ariko rya Minisitiri w'Umutekano riheruka Hamad Masauni yasabye abaturage kuguma mu rugo no kubahiriza amategeko. Avuga ko abashaka guhungabanya umutekano w'igihugu bazafatwa bakabiryozwa, ariko benshi babona ko ibi ari uburyo bwo gukomeza gucecekesha abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Bamwe mu basesenguzi b'akarere basaba ko haba ibiganiro bihuje impande zombi birimo abahagarariye amashyaka atavuga rumwe na leta, abayobozi b'amadini n'imiryango mpuzamahanga nka AAC n'umuryango w'abibumbye UN kugira ngo ibintu bitarushaho kuba bibi. Ni imyigaragambyo iri muri Tanzania igiye kuba isomo rikomeye rero mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, cyane ko nta muntu wumvaga ko bino bintu byaba mu gihugu nka Tanzania. Mu gihe isi yose irimo kureba uko ibintu bigenda, abaturanyi barimo nk'u Rwanda, Uganda, Kenya batangiye gukaza umutekano nabo ku mipaka kugira ngo batagerwaho n'ingaruka ziturutse ku mutekano muke uri muri Tanzania. Ni ibintu byatunguye abantu benshi cyane, ni ibintu abantu batumvaga ko kumera gutya, ndetse n'ubu turacyategereje. Reka turebe hagize andi makuru mashyashya nk'ibihuha byavuze ko Perezida Samia yamaze guhunga Hassan, ndetse hari abavuga ko Diamond Platinumz n'aba Jux n'abandi bahanzi ibikorwa byabo byagiye bisenyerwa cyangwa se byibasirwa ndetse bakanahunga igihugu cya Tanzania. Yes, tuzashaka kuza kurema amandi updates ubwo nagenda nyabaha ndetse na bino by'ibihuha tukareba uburyo tugenda tubikuraho, kuko turarindira tukabanza tukavuga amakuru yizewe, cyane ko kubona amakuru avuye muri Tanzania bigoye kubera na internet bari bayihagarikije, ariko na n'ubu nta makuru ahari yuko yagarutse. Yes, reka rero turebe nimba Samia yatsinze bakabyemera turamuha congratulations, ariko nanone nimba ari intambara ubwo turarindira turebe aho bigana, aho runo rubyiruko dukunze kwita Gen Z rurimo guhindura ibintu mu bihugu bya Afurika. Nyango muraheruka muri Cameroon, mwabonye muri Kenya nubwo twavuga ko bageze ku ntego neza nkuko byo bari bagamije, no mu bindi bihugu bitandukanye. Eske ibi ngibi koko bikorwa bikwiriye cyangwa se bidakwiriye? Yes, iyo imiyoborere rero ibaye mibi idakorera abaturage usanga ni ikibazo, ni ibintu tuba tugomba kwigiraho, kandi tugashimira abayobozi b'u Rwanda bagerageza gukora ibikwiriye, ndetse His Excellency President Paul Kagame nawe watubereye intwari ndetse n'urumuri mu kubaka igihugu. Bya ku giti cyanjye muramushimira, kandi twizere ko n'abandi bayobozi bazaza n'abazamukurikira bose tutazongera gusubira inyuma tukaba twajya mu bintu byo gutwika amazu, gutwika amamodoka, gutwika ibikuki, ahubwo tuzahora turi mu nzira y'ukuri no kuvugisha ukuri no gutanga amakuru ku gihe, kugira ngo abaturarwanda badashobora kuba bagira ikibazo icyo ari cyo cyose. Reka twizere ko n'ubukungu bwacu butari buhungabana, cyane ko Tanzania n'umufatanyabikorwa ukomeye ku bukungu bw'u Rwanda. Yes, ikiganiro ni Ali Sudi on air, ngendi Ali Sudi. Reka dusubire, bye bye, ciao. Check 1 2. They got it going on, homie. Let's do this.